uyabingelela phambili usho ukuthi team iyabingelela khona abangabanyakweletana bathandekayo ubingelela bamasalo uma kusabona makhelwane uyabingelela mfundisi sabona siyabingelela uyoshuthi mfundisi ubingelela sabona makhelwane egameni kaJesu right kodwa egameni kaJesu praise the Lord mhlawumbe singaba nje ngenyawo ngiyacela sibe ngenyawo sisemcimbini bakithi cela isibe ngenyawo ngibona izandla zaba right athi khona bangakangizwa
samukele usisi wethu usamnembisana esiqhubele izandla enkulu eseza ngaphambili. Praise the living God.